православитті ненде бұрынағанзем, мұнгүн өмін ши жеріне тебеді дашы. Аслы депе мінле қадаленмеле, күн бірге ғуре атте пегілгіларым рауландар забаре. Аслы депе кәдесі мін, пұшпашымек шутламала шыребілі Христос яжыбе тебеді дас жетізе вара. Туры бірі Христос туры бірі пұлужат тебеді дма. Тебеді дашы хамыр ашыға тазатма, чирене тазатма. Пусть шоусине хозяема Христос Екаланде, чап узал ару, тебе этот мастер, кельдо мастер тухмаш, тетне чамебр, турбаглажапр, кельдовапр, тебе дадапр. Чавашин нация телевидень эфиринже, ужуюгин и кимжинже, вунтохр зиетре гурма булдарадар.